nongeye kugusuhuza mwene data. Tugeze muri wa mwanya mwiza wo kongera gusoma Zaburi. Tugeze kuri Zaburi ya 44. Reka dusenge. Uri Imana nziza kandi Imana idukunda. Tugushimira uko turinda ukadufasha umunsi ku munsi, izina ryawe rihimbazwe. Igihe twiga ijambo ryawe ujye uduha kurushaho gutekereza ibyawe, ndetse tubyimbike mu mitima yacu. Niko dusabye mu izina rya Yesu, amen. Zaburi yahimbiwe umutwaro w'abaririmbyi. Ni indirimbo ya bene Kora yahimbishijwe ubwenge. Mana, twariyumviye n'amatwi yacu. Basogokuruza batubwiye imirimo wakoze mu gihe cyabo, mu gihe cya kera. Wimuje amahanga ukuboko kwawe ushinga amabo, wateye amoko ibyago kandi abura batatanya mu bihugu. Kuko atari iyawo nkota yabahaye guhindura igihugu, kandi atari ukuboko kwawe kwabakijije, ahubwo ni ikiganza cyawe cy'iburyo n'ukuboko kwawe n'umucyo mu maso hawe, kuko wabishimiraga. Mana, ni wowe mwami wanjye. Tegekera abayakobo agakiza. Ni wowe uzaduha gutsinda ababisha bacu. Izina ryawe ni ryo rizaduha kuribata abaduhagurukiye. Kuko ntaziringira umuheto wanjye, kandi inkota yanjye atari yo izankiza, ahubwo ni wadukije ababisha bacu, wakojeje isoni abatwanga. Imana niyo twirata umunsi ukira, kandi tuzashima izina ryawe iteka ryose. Ariko none wadutaye kure, waduteje igisuzuguriro, kandi ntutabara n'ingabo zacu. Watumye ababisha bacu badukubita inshuro, abatwanga baratwinyagira. Badutanze nk'intama zarobanuriye kubaga, wadutatanije mu mahanga. Utangira ubusa abantu bawe, kandi igiciro cyabo ntucyongeresha ubutunzi bwawe. Utugera igitutsi cy'abaturanyi bacu, ibitwenge no gukubaga by'abatugose. Watugize iciro ry'imigani mu mahanga, abazungurizwa imitwe n'amoko. Igisuzuguriro cyanjye kiri imbere yanjye umunsi ukira, isoni zo mu maso hanjye zirantwikiriye. Kubw'ijwi ry'utongana agatukana, kubw'umwanzi n'uhora inzigo. Ibyo byose byadusohoyeho, ariko ntitwakwibagiwe, kandi ntitwavuye mu isezerano ryawe. Umutima wacu ntiwasubiye inyuma, intambwe zacu ntiziyobagije ngo zive mu nzira yawe. Bitume utuvunagurira ahantu h'ingunzu, udutwikiriza igicucu cy'urupfu. Niba twaribagiwe izina ry'Imana yacu, niba twaramburiye amaboko indi mana, Imana ntizabirondora, kuko izi bihishwe mu mutima. Ahubwo twicwa umunsi ukira bakuduhora, twahwanije n'intama zibagwa. Mwami, ivurugute, niki gushingishirije? Kanguka, ntudute kuri iteka ryose. Niyo gituma twikira mu maso hawe, ukibagirwa umubabaro wacu n'agahato baduhata. Kuko ubugingo bwacu bwunamishijwe bukagera mu mukungugu, inda yacu yarumanye n'ubutaka. Haguruka udutabare, uducungure kubw'imbabazi zawe. Uwiteka ahira ijambo rye. Dear friends, we are reading the Bible and I want you to go together in Psalm
44. Let's pray. Dear Lord, open our mouths to sing and spread your praise. Open our ears to hear your word. Open our eyes to see to you at work among us. Open our hearts to receive your love. In the name of Jesus, I pray. Amen. Psalm 44. For the director of music of the sons of Korah, a maskil. We have heard with the eyes of God. Our ancestors have told us what you did in days long ago. With your hand, you drove out the nations and plundered our ancestors, crushed the peoples, and made our ancestors flourish. It was not by the sword that they won the land, nor did the arm bring them victory. It was your right hand, your arm, and the right of your face, for you loved them. You are my King and my God, who decrees victorious for Jacob. Through you we push back our enemies. Through your name we trample our foes. I put no trust in my bow. My sword does not bring me victory, but you give us victory over our enemies. You put our adversaries to shame. In God, we make our boast all day long, and we praise your name forever. But now you have rejected and humbled us. You no longer go out with our armies. You made us retreat before the enemy, and our adversaries have plundered us. You gave us up to be devoured like sheep, and have scattered us among the nations. You sold your people for a pittance, gaining nothing from the sale. You have made us a reproach to our neighbors, the scorn and derision of those around us. You have made us a byword among the nations. The peoples shake their heads at us. I live in disgrace all day long, and my face is covered with shame. Are the taunts of those who reproach and revile me because of the enemy who is bent on the revenge? Are these came upon us? Though we had not forgotten you, we had not been forced to your covenant. Our hearts had not turned back. Our feet had not strayed from your path. But you crushed us and made us a haunt for jackals. You covered us over with deep darkness. If we had not forgotten the name of our God, or spread out our hands to a foreign god, would not God have discovered it? Since he knows the secrets of the heart, yet for your sake we face death all day long. We are considered as sheep to be slaughtered. Awake, Lord, why do you sleep? Rouse yourself. Do not reject us forever. Why do you hide your face and forget our misery and oppression? We are brought down to the dust. Our bodies cling to the ground. Rise up and help us. Rescue because of your unfailing love. May God bless you as you praise His name. Amen.